Saludamos con mucho gusto a las mamás, papás, abuelas, abuelos y cuidadores primarios que nos acompañan hoy. Esperamos que estén bien, sanas y sanos y cuidándose mientras se quedan en casa. Buenos días, Evelyn, encantada de saludarte. Hola, Adriana, muy buenos días. Buenos días a todas y a todos. Estoy muy contenta de estar con ustedes en Aprende en Casa 2. Antes de continuar, queremos compartirles una recomendación muy importante para seguir cuidando nuestra salud. Me parece muy bien, en estos momentos es primordial cuidarnos. Vamos a verla. Me da mucho gusto saludarlos. Espero que estén muy bien. Qué bueno que vemos la escuela en la tele y seguir aprendiendo a la distancia. Y al mismo tiempo, estar con la familia. Me gusta la escuela. Lavarnos las manos varias veces al día es importante para prevenir cualquier enfermedad. Sigue estos pasos para hacerlo correctamente. Moja tus manos. Usa suficiente jabón. Frota tus palmas una con la otra. Ahora, frota la palma de una de tus manos contra el dorso de la otra, entrelazando los dedos. Repite lo mismo con la otra mano. Frota los dedos. Ahora haz como que rasguñas la palma de tus manos para lavar tus uñas. Enjuaga tus manos con agua. Sécalas con una toalla y ¡listo! Tus manos están limpias. Si no tienes agua y jabón, usa desinfectantes a base de alcohol. ¡Cuídate! Adriana, ya vamos a comenzar. Ay, Evelyn, es que estoy leyendo esta novela y de verdad nomás no puedo parar. ¿Te gusta leer? Ay, sí, me encanta, ¿eh? Ay, pues seguro fomentaron ese hábito desde que eras bebé. Y hoy hablaremos justo de eso. Oye, qué interesante. Bueno, voy a dejar mi novela para después. Muy bien, hoy retomaremos algunas ideas de la guía para padres, la importancia de la crianza amorosa, un alimento para toda la vida, la cual puedes encontrar en la página de Plan y Programas de Estudio de la Secretaría de Educación Pública en el apartado de materiales de educación inicial. Estas guías contienen consejos y orientaciones que pueden acompañarlos en la crianza de sus hijas e hijos menores de 3 años. También les sugerimos tener a la mano un cuaderno de notas para escribir lo que les parezca más interesante. El día de hoy conoceremos sobre la literatura infantil, es decir, los cuentos, historias, poemas, adivinanzas o rimas que podemos compartir a los bebés para alimentar su juego y su imaginación. Las niñas y niños no pueden vivir sin relatos. ¡Claro! Por eso es que siempre es recomendable que los cuidadores primarios les lean libros. Así es, la literatura infantil la podemos encontrar en los libros, pero también en los relatos que comparten las mamás a sus hijos mientras los bañan, o en el juego sonoro que hace papá con la cuchara, que se convierte en un avioncito, que viaja lejos e ingresa a una cueva para dejar su carga. Siempre podemos proponer nuevas maneras de acercarlos a los relatos y a la literatura. Es muy interesante lo que comentas, pues, aunque las mamás y papás participan en ese juego e interacción con gran interés y cariño, se pueden sentir inseguros sobre cómo acercar a sus hijas e hijos a la literatura infantil y se enfrentan a muchas dudas en casa. Como vimos en el programa de la semana pasada, es normal que en ocasiones las madres o padres se sientan un poco inseguros. Piensan que no saben cómo contar cuentos o historias. O quizás les da un poco de pena. A veces creen que no cuentan con el material necesario o tienen dudas sobre en qué momento pueden hacerlo para que sea interesante y agradable. Los cuidadores primarios pueden utilizar los recursos disponibles en casa y ser ese puente entre la literatura infantil y las niñas y niños. Además, pienso que la mayoría de las personas conocemos cuentos o historias y recordamos las que nos leían en casa mamá, papá o nuestras abuelas y abuelos. También recordamos las rimas con las que nos hacían cosquillas y reír a carcajadas. Así es. En familia, comenzamos nuestro acercamiento a la literatura infantil con esas interacciones cálidas durante la lectura de un cuento para dormir. Todas esas vivencias agradables son muy importantes en nuestra infancia, ya que a través de estas comprendemos el mundo
desarrollamos la imaginación y además adquirimos el gusto y el interés hacia los relatos y los cuentos. Evelyn, ¿qué te parece si para conocer un poco más del tema, escuchamos algunas dudas o preguntas que tienen algunas madres y padres de familia respecto a esto? Con mucho gusto escucharemos esas preguntas e intentaremos ayudar a resolverlas. ¿Por qué es tan importante que mi hija juegue con cuentos y libros, además de hacer las actividades de lectura con ella? La lectura de cuentos solo debe de ser en la noche, cuando ya se va a dormir, o en qué momento podemos hacerla, pues a veces no quiere. Gracias por mandarnos sus preguntas. Es necesario conocer la importancia de la lectura en la vida de los bebés, así como tener las estrategias para hacer de los momentos de lectura o narración espacios para fortalecer los vínculos afectivos. También es muy interesante saber que la lectura no solo los entretiene o arrulla, sino que los transporta a lugares, les presenta personajes fantásticos que pueden imaginar e imitar. Y al utilizar ritmos sonoros diversos, se favorece el desarrollo de la adquisición del lenguaje. Eso mismo me pasa a mí cuando leo. Vamos a ver el siguiente video, que será de mucho interés para todas y todos. Estoy totalmente de acuerdo. La lectura debe ser agradable. Es muy importante señalar que los tiempos de lectura deben de ser momentos de gozo y placer, por lo que no debemos obligarlos a leer con nosotros, sino generar las condiciones para despertar en los bebés, niñas y niños esa curiosidad para acercarse, manipular, observar, oler y hasta tal vez probar los libros. Como lo hemos visto en otros programas, para un bebé el libro al principio puede ser un juguete. Y es así como se acercan, chupándolos, sacudiéndolos, observándolos, balbuceando a su modo con los personajes. Cuando una niña o un niño juegan con libros, los convierten en parte de su vida. Los vuelven acompañantes de su juego, de su sueño y le permiten representar al mundo que les rodea. Así como los siguientes bebés.
los bebés transforman su capacidad visual en verbal o lectora y viceversa. Poco a poco desarrollan habilidades para identificar las ilustraciones y detenerse en ellas una y otra vez, gozando así del color y del contraste, descifrando las imágenes e incorporando nueva información que representa el mundo que les rodea. Sorprendente, Evelyn. Es un proceso muy enriquecedor en el desarrollo de las niñas y niños. Así es, la lectura por placer tiene muchos beneficios. Algunos de ellos son: la lectura por placer promueve el desarrollo de la imaginación y fantasía. A través de este tipo de lectura, ellas y ellos satisfacen su propia necesidad de información sobre el mundo que les rodea. Se favorece el intercambio oral, ayudándolos a reconocer palabras. Cuando la lectura por placer se comparte, se promueven relaciones afectivas y seguras entre los bebés y sus cuidadores. ¿Y qué actividades podemos hacer en casa con las niñas y los niños para generar ese interés en la lectura y que esos momentos sean de disfrute y placer? Muy buena pregunta, Adriana. ¿Qué te parece si me acompañan a ver el siguiente video? Con todos estos consejos, seguramente lograremos hacer de la lectura un momento de placer y gozo para los bebés en compañía de su familia. Algo que no debemos perder de vista es el papel de los adultos o de la familia en este hermoso proceso. Debemos ser sensibles a los intereses y necesidades de las niñas y los niños. Podemos aprovechar un momento tranquilo como la hora de dormir para endulzar sus sueños con tiernas palabras. Pero también podemos compartir momentos de lectura y tener grandes aventuras cuando las niñas y los niños estén activos, dispuestos a conocer el mundo que les rodea. Es necesaria la presencia de una persona que sostenga, acompañe y detenga el tiempo para construir un espacio compartido de intercambio a través de la lectura, como en los videos que veremos a continuación. Patito feo. Una mañana la señora Pata esperaba que abrieran los 7 huevos que habían pollado. Uno tras otro los huevos se abrieron. El cachorro aprende a cazar con los leones. El cachorro duerme 20 horas al día. Acaricia su piel café, Matías, mira. Toca la textura. Toca. Eso es. Ahora, vamos a ver otro. El pandita. Cuando nace casi no tiene pelo, es de color rosa. Mira, es de color rosa. Mamá panda alimenta a su cría. Acaricia su piel negra. Eso. ¿Es el lobo feroz? ¿Es el lobo feroz? Se quiere comer a los cerditos. ¿Se quiere comer a los cerditos? No. No.
¿Y qué van a hacer? Otro lobo. Otro lobo. Otro. Y otro. Son muchos lobos. ¿Son muchos? Hay salitas riéndose. ¿Cerditos riéndose de quién? ¿De quién se ríen? Eso. ¡Wow! Una mamá y el pequeño están jugando y se van a bañar. Quiere bañarse el bebé en una tina y le echan agua. Están bañando al bebé, mira. Qué bonito baño para el bebé, se está bañando. Agua para el bebé. Otra vez aquí se va a bañar el pequeño, mira. Pequeño Diego se está bañando en la tina con mucho jabón. Échale agua al pequeño. Échale agua al pequeño porque se va a bañar. Se está bañando el pequeño. Lávenle los pies al pequeño que se va a bañar. Así, se va a bañar el pequeño. Invitamos a todas y a todos a participar con sus hijas e hijos en los momentos de lectura. Ha sido muy interesante lo que hemos aprendido hasta este momento. Y en este espacio tenemos un gran ejemplo de los elementos que podemos utilizar. Después de conocer la importancia de la lectura, podríamos hacer actividades muy interesantes y placenteras para las niñas y niños allá en casa. ¿No crees, Evelyn? Por supuesto. Les proponemos unas actividades reto para que puedan realizarlas en casa con sus hijas e hijos. Observa a tu hija o hijo mientras lee. Identifica cuáles son las partes favoritas, las ilustraciones o páginas en las que se detienen para observar mejor porque captan su interés. Como hemos visto en programas anteriores, puedes construir una casa con cobijas y una mesa o silla que tengas en casa. Así tendrás un lugar muy divertido para que puedan leer ahí dentro. Y puedes usar títeres o sus propios muñecos para acompañar la historia. El maravilloso equipo de arte nos preparó un lugar especial. Vamos a él. Evelyn, mira qué bonito les quedó. En este espacio, sin duda dan ganas de leer, jugar y contar historias. Y con todos los elementos que tenemos aquí y con los que tienen en casa, podemos inventar y contar historias. Por ejemplo, esta es la historia de un elefante que se perdió en la sabana y pudo encontrar a su familia gracias a la ayuda de una jirafa que con su cuello largo pudo mirar a lo lejos a la manada. O podemos contar la historia de un zapato que estaba muy triste porque no encontraba su par y recorrió el mundo entero buscando a alguien como él. O la historia de estos calcetines que estaban hartos de oler a pies, así que se escondieron de los humanos y vivieron felices entre puros calcetines. O la historia de este oso gigante y suavecito que tiene el poder de que cada vez que una persona se acuesta sobre él, se queda completamente dormido y sueñas aventuras extraordinarias. O la historia de una silla que siempre hacía travesuras y se quitaba cuando alguien quería sentarse en ella. Es increíble cómo de cualquier lugar pueden hacer una historia. Solo hay que imaginar y divertirnos. ¿Verdad que sí? Y allá en casa, ¿cómo preparan sus rincones para la lectura? ¿Qué te parece si desde nuestro agradable rincón de lectura les invitamos a disfrutar de algo que no puede faltar el día de hoy? Para las mamás y papás que a veces se sienten inseguros de contarles cuentos a sus hijas e hijos, cerraremos el programa con los tips de la mejor maestra y cuentacuentos. Los dejamos con mi abuela Sofía.
que nos dará consejos para contar historias. Hola, qué bueno que están otra vez con nosotros en Mi Abuela Sofía, que soy yo y también es mi abuela. Bueno, hoy vamos a hablar, me pidieron que pensara en decirles algo sobre tips o consejos para contar cuentos. Y la verdad es que, aunque ustedes no lo crean, cada vez que me piden, ay, que si nos das una clase o que si nos ayudan, soy absolutamente incapaz porque no tengo una técnica o un método para hacerlo, más que cuando lo hago, digamos, en la tele, porque es un formato especial. Y bueno, el teatro es otra cosa, pero para contar cuentos así en la casa, para contar cuentos para los pequeños de la casa, básicamente lo que pienso es arrancar una historia, ya sea arrancarla yo sola o siempre hacerla a la limón, siempre estar contando con ellos, preguntándoles, sorprendiéndolos, jugando, porque así me doy cuenta si están o no están en la historia. Cuando mi hijo era muy pequeño, comprenderán, pues me la pasaba contándole cuentos y tenía yo mucho miedo de que cuando creciera un poquito más, hablo de muy chiquitín, o sea, 2 años, 3 añitos, de que se diera cuenta de que las cosas inanimadas no hablaban, ¿no? Porque, por ejemplo, íbamos y entonces el cojín me dijo, ¡ay, no te lavas los pies, te huelen horrible! Por ejemplo. Entonces, mi hijo pues hablaba con los cojines, con los tenedores, con las cucharas, y a mí me daba un poco de miedo que cuando llegara al colegio, que entró muy pequeñito también, dijeran, este cuate está loco porque habla con las sillas y con las mesas, porque así se usaba en la casa por obvias razones. Pero no, él fue perfectamente capaz de manejar cuáles eran las cosas que hablaban y cuáles eran las cosas así que no hablaban, así que por eso no se preocupen. Lo que es importante es, ¿cómo les diría yo? Es como si fuesen a cruzar un río y de pronto tuvieran que llegar hasta allá y tienen que tener las piedras, digamos, para llegar hasta allá en el río muy bien afianzadas, o por lo menos tener una idea. Por ejemplo, había una vez una niña que usaba una capucha y tiene que llegar a casa de su abuelita y se le va a aparecer un lobo. Entonces, yo sé, digamos, las piedras, que es que se va a encontrar al lobo, que el lobo le va a decir, que se va a llegar a casa de su abuelita, digamos el esquema, la línea principal de la historia. Pero si yo voy a decir que es una niña, un ejemplo, una niña que va, que dijo su mamá, ay, llévale a tu abuelita los panecillos o como se llamen, y tiene una capucha roja, y entonces de pronto salió, ahí es cuando capto la atención de los niños y digo, ¿y qué pasó? Ay, pues entonces se dio cuenta que traía un moco colgando, en fin. Esas son las cosas que uno tiene más o menos que tener en la cabeza para ver cómo las vas uniendo. Y si no, finalmente la vida es así. O sea, entre más absurdas pueden parecer las cosas, son más divertidas. Todos los cuentos de hadas, los tradicionales, los que todos hemos escuchado en nuestros padres y nuestros abuelos, han pasado a lo largo de la historia porque cumplen una función especial en cada edad de cada uno de nosotros, ¿no? Siempre hay una competición con la madre, ¿no? Que es finalmente la madrastra o es la bruja, porque es la que te lavas las manos y quitas los codos y pon tu ropa. Cumplen determinadas funciones, o sea, siempre las niñas tendremos alguna especie de celo velado, ¿no? Por la figura pelear que es el papá, ¿no? Entonces, estos cuentos a lo largo de la vida, de la historia, llenan determinadas o cumplen
llenan determinadas necesidades en determinadas edades. Por eso es que han pasado a lo largo de la historia. Pero lo más padre es descomponer las historias. Es lo que a mí más me gusta y lo que más les gusta a mis nietos. Así que si no tienen un libro, nosotros podemos hacer la historia de el día que las dos velas, por ejemplo, las dos velas se encontraron con un cerillo que no prendía, por ejemplo. Y de ahí, para lo que quieran. El chiste es, según mi punto de vista, nada más estar siempre estimulando la atención para que no se vayan ellos. Claro que a mi edad la que se va es otra y yo ya me distraigo y empiezo a hablar de 45 cosas, pero el chiste es ese, que podamos hacerlo juntos. Y en realidad eso es, no hay ningún secreto. Yo creo que todos llevamos dentro de nosotros un contar historias, ¿no? Y si no, pues lo más fácil es acordarse de cuando era chica uno y ya nada más de contarles que jugábamos a la matatena con huesitos de durazno, ya se van a botar de la risa. Esto es lo que a mí se me ocurre. Ahora, ya cuando son más grandes, me acuerdo que ya lo que nos gustaba era dibujar las historias. Entonces, hacíamos los cuentos con hojas y dibujos. Y también hay libros muy padres que no tienen letras y que uno puede contar de 20 maneras. O puedes hacerlos. Así que si tus nietos ya están un poco más grandes y pueden dibujar, a partir de un dibujo, ellos y tú juntos pueden contar una historia diferente cada vez. O ir armando los dibujos y poniendo rayitas. Bueno, esta es una idea, ¿no? Claro que cada abuela es un mundo. Nos vemos en la próxima. También pueden aprovechar todo lo que aprendimos hoy y narrar historias a sus hijas e hijos en algún momento del día, utilizando alguna de las estrategias que compartimos. Por hoy hemos terminado con Descubriendo el mundo a través de la lectura. Esperamos que lo hayan disfrutado tanto como nosotras. Evelyn, hasta mañana. Hasta mañana, Adriana. Hasta la próxima. Terminamos con Educación Inicial, Descubriendo el mundo a través de la lectura. Continuamos con Educación Preescolar. Y ahora ha llegado el momento de movernos un poco con la siguiente pausa activa. ¡Muévete! Y otras formas de contacto son página web cep.gov.mx, correo electrónico buzon.escolar@nube.cep.gov.mx, en Facebook @cepmx, en Twitter @cep_mx, en YouTube canal CEP, en Instagram @cepmx. Teléfonos Educatel 800-288-6688 y 800-734-7376. Si quieres volver a ver los programas de Aprende en Casa, los puedes encontrar en la siguiente liga: aprendeencasa.cep.gov.mx.